Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Тылпуослы пумит. Алнаш ёросын ар кутсконысен 12 тылпу потон учыръёс пусъемын ни. Тылпу кысӥсьёс арнялы быдэ гуртъёсы рейдэн потало, калык пӧлын валэктон уж нуо. Визьзэс тыназы, кужымзэс мертазы но быръем удысъя устолыксэс эскеризы Ижкарысь гурт удысъя академиын дышетскисьёс. Сиён-пӧран ёзэтаз дышетскисьёс пӧлын сяме пыӵам конкурс ортчиз. Быдӟым Атыкай ожын быръемъёслы синпелет усьтӥськиз Кияса ёросысь Вуж Салья гуртын. Быдӟым Вормон нуналлы Салья калыклы сыӵе кузьым лэсьтӥз «Комос Групп» огазеяськон. Удмуртиын нюлэсъёсты утёнъя акция кутскиз. Россиын со ортчоз 18-тӥ куартолэзе. Нош куазь пӧсь кариськемен шаерамы сое вазьгес радъяны малпазы. Нюлэсчиосын артэ туннэ писпуос мерттӥз Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв но. Воткаысь нюлэс возёсын тыршисьёс туннэ ваньзы тэле потӥзы. Музъемын мускытэз та дыре тырмыт на, нош кӧня ке нуналлы ӝегад ке, бере кылёд, музъем куасьмоз, шуо нюлэсчиос. Татын 12 сюрс пужымъёс мерттэмын луозы. Россиын таӵе акциос кутскизы 2010-тӥ арын куазь кӧс улэмен сэрен, нюлэсъёс куасьмыны кутскем бере. Шаерамы но трос писпуэз корано луиз, соин тэ табере выльёссэ мерттоно. Туэ 6000 гектар вылэ нюлэс мерттыны чакламын. Кылем шутэтскон нуналъёсы элькунамы нюлэскын тылпу потон одӥг учыр пусъемын. Озьы ик бусын тылпу потлӥз. Ваньмыз ик пичи дыръяз ик вакчи дыр куспын кысэмын. Алнаш ёросын туннэ 12 тылпу потон учыръёс пусъемын ни. Пожарнойёс рейдэн потало, гурт калык пӧлын валэктон уж нуо. Соосын ӵош эскеронэ потаз Вероника Ваулина но. Алнаш ёросысь тылпу кысӥсьёс арнялы кык пол гуртъёсы рейдэн потало. Корка котыръёсысь, азбаръёсысь электроезъёсты чаклало. Нырысетӥ юртын ик куронъёсты тӥян учыр пусъемын ини. Надо всё ж таки кабель-канал его сделать, наверное. Если он... Изоляция вроде разрешили, переделаем. Тупато, оскытӥз юртлэн кузёез Владимир Городилов. Солэн электротыл езэз шонертэм кыскемын. Где-то иногда думаешь, ай да ладно, но когда уже кто-то ходит и сам обязывает, уже и переживаешь своё хозяйство. Та проводка где-то не. Я таки, если под напряжением, это не должен. Не под напряжением. А то ты ӝуакуд под напряжением луэ. Ну, временно включать карылӥськом. Вот всё равно даже за 5 секунд даже может, ну, мар ке но луэ. Кыкетӥ юртын но янгышъёс трос. Кылсярысь, пилиськем розеткаез воштоно. Алнашысь Захаровъёслэн семьязы таӵе рейдлы шумпотэ. Янгышъёсты адӟиськод ке, тупатыны уг дыртӥськы, шуэ кузё Анатолий Захаров. Милям татын кот инты ведь, а кирпичный стена ведь, кирпичный стена мынам пилиськиз. Со пилиськемтӥ мон проводме поттӥ вал, кабелез, кабелез. Мыным веразы, озьы уг яра шуыса. Отчы пе кортлэсь труба пе кулэ эшшо. Мон сое уг тодӥськы вал ай. Ӵем дыръя вроде шаплыгес лэсьтоно, татын пока, марым, временно шуом, татын временно, и озьы кыле, и на постоянно луыса. Анатолийлэн кузпалыз но кузёезлы йыркуръяське, котькуд ӝытазе азбартӥ котырске, тылъёсты эскерыны пота, жуг-жагез но юрт котырын уг суто, сисьто. Пичи дыръямы пожар вал но, мон соин ик тыл номыре но уг кельты. Ур пе мар кулэ, сое гинэ лушка. Соин ик сюлмаськисько. В основном проводкаоссы изолировать каремын ӧвӧл. Плафонъёссы ӧвӧл, лампочкаоссы тыремын, гуръёссы пилиськемын мунчоязы. Валэктӥськом, адями асьме бере кутӥське, кинлы со туж кулэ дыр. Вошъяло проводкаоссэс но, гуръёссэс но тупато. Толэзь ортчыса тылпу кысӥсьёс нош ик вуылозы та интыосы. Тупатӥзы-а, ӧз-а, эскерозы. Нош али тылпулэсь утиськонъя куронъёсты тӥямъёсты электрон базае пырто. Мийым та вакытэ Алнаш ёросын укмыс тылпу потон учыръёс пусъемын вал. Туэ ини соос 12. В основном неосторожность при курении, нарушение правил эксплуатации печей, электропроводки. Берпуметӥез пожар вал Асан гуртын, по причинаез замыкание электропроводки в надворных постройках. Быдэс юртсы соослэн ӝуаз. Тылпу кысӥсьёс эскериськыны куро. Юрт котырын жуг-жагез сутыны уг яра, нош инкуазен шутэтскыны яратӥсьёслы нюлэслы матын эстӥськоно ӧвӧл. Котькудмы тодыны кулэ: инкуазез утьыса, асьмеды но утиськом. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахмедов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдӟым Вормонлы сӥзем шулдыръяськонъёс шаерамы огсыр ортчизы. Ваньмыз ӧвӧлзэ та нуналъёсы ог 80 йыртэман учыръёс пусъемын. Туннэ тросэз соос сэрттэмын-пертчемын ини. Шаерамы вормонлы сӥзем ужрадъёсы 1400-лэсь уно улосчиосмы пыриськизы. Полицилэн кивалтӥсез Сергей Козлов верамъя, шумпотымон, арысь аре таӵе ужрадъёс секыт учыръёстэк ортчо. Праздникъёс ӵоже 80-лэсь ятыр йыртэманъёс пусъемын, 900-лэсь ятыр адямиос административной кыл кутон улэ кыскемын. Кудӟыса руль сьӧры пуксем 150-лэсь ятыр водительёс ӝегатэмын. Туннэ ӝынызлэсь ятырез валэс юос киземын, нош Алнаш но Можга ёросъёсын тысё но пуртэсо культураоссэс кизёнзэ йылпумъяськон пала матэктэ ини. Берло нуналъёсы куазь гуртоослы ужаны ӧз люкеты. Соин валче грем кизем музъемъёсъя лыдпусъёс шӧдскымон йылӥзы. Бусыосы бергес вуэмен ӧжытгес киземын на уйпал ёросъёсын. Но огъя ужъёс чакламъя мыно, шуо гурт кивалтӥсьёс. Юосты кизёнэн артэ азьланьтӥське етӥн кизён. Туннэ ог 2000 гектарез уйпал буртчин кидыс муэс огемын. Со сяна, бусыосы удалтытӥсь сылалъёс пазяло, усыян ужъёс мыно. Кӧс куазь валэс юослэсь умой ю-тысь басьтыны луонлык уг сёты бере, миым гуртоос азе толйысь юосты тросгес кизьыны ужпум пуктэмын вал. Соос улэ 100 000 гектар музъем висъязы. Азьло аръёсын ӵошатыса, со 25 процентлы тросгес. Сӥзьыл киземъёс толйизы умой, малпаськом, али тани соосты минеральной удобрениен подкормитьтӥзы на ке, куазь улӥз ке, сӥзьыл киземъёс туж сётозы милем юрттэт. Кӧс куазь ке луиз, ми сое лэзёмы пудо сюдон дасяны, умой ке куазь луиз, озьы ик зерно но басьтыны быгатом кидыс. Гурт возёсъёс пудозэс гужем вакытэ выжтыны дасясько. Таӵе ӝытдэре сиён но пудоез возён радлык мукет луэмен скалъёслэн мугоразы воштӥськонъёс кутско. Со пудо вордӥсьёс азе ватсаса куронъёс пуктэ. Пичи Пурга ёросысь «Восход» возёсын пудозэс лагерьёсы черодэн потталозы. Нырысь одӥгзэ гидзэс бушатозы, отын выльдӥськон-лэсьтӥськон ужъёс ортчытозы. Собере мукетсэ. Гужем ваньбур поттонэз йылэтон вылысь пӧртэм амалъёсты ужазы кутыны чаклало. Кылсярысь, пудо утисьёсын огкыл гожтӥзы. Обещать тӥм пастухъёслы быдэн 15 000 сётыны, если нормально планэз выполнять то ке, 15 000 сётыны зарплата. И вазаз, если при выполнении более 10-15 процентов молока, кунян сётыны. Тӥни сыӵе вераськонъёсмы. Туннэ Россиын экологи тодонлыкъя нуналэз пусъё. Со улсын асьмеды эшшо одӥг пол инкуазез утён но сое узырмытон ужпумъёслы саклык висъяны куро. Экологи ласянь кышкытлык кылдылӥз Балезино посёлокын. Хими кылем-мылемъёсты катэз тӥяса интыям понна кыл кутон юнматэмын. Ужъя Татарстанысь но Удмуртиысь ньыль адями янгыша уськытэмын. Балезиноын хими кылем-мылемъёсъя ужпум 2011-тӥ ар пумын ӝутскиз. Кат тӥясьёс отчы Новочебоксарскысь 180 тонна четырёххлористый углерод вуттӥзы. Куронъёсты чаклатэк, кылем-мылемъёсты битумохранилище интыязы. Хими арбериос инкуазьлы но адямилэн тазалыкезлы кышкытлык кылдытӥзы. Балезиноысь ёрос судлэн пуктэмезъя, ньыльназы ик кат тӥясьёс янгыше уськытэмын. Йыртэмасьёслы быдэн 250 000 манет, одӥгезлы 270 000 манет тыриськон юнматэмын. Визьзэс сыназы, кужымзэс мертазы но быръем удысъя устолыксэс эскеризы Ижкарысь гурт удысъя кун академиын дышетскисьёс. Сиён-пӧранъя ёзэтысь студентъёс пӧлын сяме пыӵам конкурс ортчиз. Калыкез сюдон удысысь вуоно технологиослэсь устолыксэс дунъяз но пӧрамъёсынызы кунояськиз Юргис Алексеев. Кин шуиз, калыкез сюдон удысысь технолог оборудованиен, тусьты-пуньыен гинэ вырыны кулэ? Со ваньзэ быгатэ, огкылысь шуо студентъёс но дышетӥсьёссы. Соин ик хоккеен шудон, мукет спорт амалъёсъя кужымдэ мертан, нош собере котыр ласянь визьдэ сынан — ваньмыз со выль маке ӧвӧл. Конкурс туэ сизьыметӥзэ радъяськиз ни, ӵектос азе пуктэм ужпум усто быдэсмиз. Основной, кызьы шуоно, чакланэз, а мар-а солэныз, чтоб студентъёс мед дружно улозы. Первый курс мед тодоз пятый курсэз, витетӥ курсъёс мед тодозы первый курсэз. И мон шуисько, в общем-то, кыӵе цель пуктэмын вал, со туж умой, кольцо, на самом деле, адӟиськоды, кыӵе со дружно, в общем-то, это, соревноваться карисько, бен-а. Нош со вакытэ лабораториын нырез гочатӥсь зынъёс лосъясько ни, студентъёс валтӥсь вожвылъяськонлы дасясько: сиён-пӧран но сое чеберъяса ӝӧк вылэ пуктылон. Туэез конкурс Олимпи шудонъёслы сӥземын бере, сиён-юон но, валамон ини, Олимпи шӧмо. Та ваньмыз сиён связан то, что как бы соос ваньзы, что сбалансированный, ваньзы витаминъёсын, ваньзы ческытэсь. Никудӥз но как бы сыӵе ӧвӧл, это жареный, тушёный. Ваньмыз пӧзьтэмын, мар-а, мон, ну, ческытэныз каремын сыӵе. Котькуд удысын луыны кулэ но вань асьсэ ужзэс умой тодӥсь-валась ӧнерчиос. Конкурс радын студентъёслы мастер-класс возьматӥзы Ижкарысь одӥгысьтыз ресторанысь поваръёс. Вуоно технологъёс асьсэос но туала оборудованиен сиён пӧраса утчазы. Туж ик сиён пӧраны луэ. Ческыт зын лыктэ. Вань витаминъёсыз кылё сиёназ. Помидоръёсын, ӵуж кушманын, ваньмыз кыле пушказ. Нош со вакытэ командаослэн ӝӧкъёссы пӧртэм пумо сиён-юонъёсын тырмизы. Синъёсты но мылкыдэз бордазы кыскыны кутскизы. Тани со зэмос олимпи сиёнъёс: чебер, ческыт но тазалыклы пайдалыко. Таӵе вакытэ вожвылъяськонлэн шӧмыз но уг кыльы ни. Командаос ӵошатскизы, ог-огзылэсь умойгес, устогес карыны тыршизы, со улсын эшшо но золгес эшъяськизы. Таӵе конкурсъёсы вуылон котыр ласянь пайдалыко луэ. Студентъёслэсь тодон-валанзэс, устолыксэс дунъяськод, огъя улонзэс тодӥськод, озьы ик кӧт но тыре. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдӟым Атыкай ожын быръемъёслы синпелет усьтӥськиз Кияса ёросысь Вуж Салья гуртын. Быдӟым Вормон нуналлы Салья калыклы сыӵе кузьым лэсьтӥз «Комос Групп» огазеяськон. Вуж Салья гуртын улӥсьёслы 9-тӥ куартолэзь кык полэс праздниклы пӧрмиз. Вормон нуналлы соослы выльдэм монумент усьтӥзы. Ужъёсты быдэстӥз «Комос Групп» огазеяськон. Талэсь азьло со ӝыны даур пала рос-прос ӧз тупатъяськы. Уже быремъёслэсь куд-огезлэсь фамилиоссэс лыдӟыны уг ни луы вал. Вякин Алексей Андреевич, братэз вань, дядя ӧвӧл. Тон эсьман пие, нылын ма ӧвӧл, эсьман мон на. Милям кыкез но вань, тань Кузьма но вань. Ой, валай. Кузьма, Микулай вал милям. Вот молодец, ярам. Брат. Оже быремъёслы памятник Вуж Сальяын 1967-тӥ арын пуктэмын вал. Юлия Григорьева соку школаын вожатый луыса ужаз. Пиналъёсын коркаостӥ ветлӥзы, оже быремъёсты гожъяса. Памятник пуктӥсьёслы юрттӥськизы. Выль ферма лэсьтӥзы но, отын обломокъёсыз кирпичлэн тырмыт вал. Ми сое тракторен мынӥзы, ми бичаса отысь пыры-пырыосты чисто тракторен нуллӥм. Уг тодӥськы ни, кӧня трактор ми татчы фундамент улаз. Отын памятниклэн, чтоб со медаз выйы, нормально мед луоз шуса. Азьвыл памятникын 117 фамилиос гинэ гожтэмын вал, ваньмызлэн оже быремъёслэн ӧвӧл. Выльаз фамилиосты 151-озь йылтӥзы. Вуж Салья гуртын пуктэм мемориал со «Комос Групп» огазеяськонлэн элькунамы кыкетӥ ужез ини. Талэсь азьвыл Сарапул ёросын синпелет тупатэмын вал. Мы руководствуемся принципом «живые павшим обязаны вечно», поэтому именно к 9 мая мы оказываем не просто финансовую помощь территориям, мы занимаемся реконструкцией памятников, чтобы сохранить память о погибших, занимаемся сохранением, поиском фамилий, которые уже постепенно утрачиваются. Монумент — гуртлэн зэмос шорсюлмыз. Со доры гуртоос бадӟым праздникъёсы люкасько. Интыез эшшо но чебер карон понна татын писпуос мерттӥзы. Таин гинэ милям «Комос Группен» ужмы быремын ӧвӧл. Ми малпаськом, что ми соосын дальше сотрудничать каром, соос туж капчиен ваземмыла, куреммыла кылзӥськизы. Мае ми курим, соос лэсьтӥзы. И думаю, что тазьы ик в дальнейшем сотрудничать каром. Вуж Салья гуртын улӥсьёс «Комос Групп» огазеяськонлы трос тау карон кылъёсты веразы. Сюлмысьтызы-а меда, синкылиос уз алдалэ. Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥни ваньмыз, ӟеч луэ.